Vamos a hacer la grabación de la auscultación. Este es el primer foco cardíaco que se encuentra eh, en el segundo espacio intercostal, en la línea paresternal derecha. Aquí se escucha la aorta descendiente. Ese es el foco aórtico. Aquí vamos a escuchar el segundo foco, que es el foco pulmonar. Se encuentra en el espacio intercostal, en el segundo, en la línea paresternal izquierda. En este lugar se va a escuchar los ruidos de la válvula pulmonar. Este es el tercer foco aórtico. Aquí se encuentra debajo del foco pulmonar. En esta zona se puede apreciar mejor los fenómenos acústicos valvulares aórticos. Este sería el cuarto foco. Es el foco tricúspido. Está ubicado en el apéndice sifoides y aquí se escucha el ventrículo izquierdo. Ventrículo derecho, perdón. Y por último, el quinto foco es el foco mitral o apexiano. Está en el quinto espacio intercostal, en la línea mediodavicular izquierda. Es donde se escuchan mejor los ruidos generados por la válvula vitral.